Mwĩthukĩĩsya, nĩkwatya kĩwĩoo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo Mũkamba, saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũthingĩlĩĩla ũlei nĩkwatanĩte na ĩkaũngamya ũmwe kwosa ũsumbĩ 2027. Silikalĩ nĩyendaga kũsiĩĩa ũvenani wa itheka, na mũno kĩsionĩ kya Mavoko, ũkamba wa Masakũ. Ngavana Wavinya Ndeti kwathana kũtetheesya amũika 4500 na ũtũĩka wa kwĩtethya. Na wĩ mũthenya wa kũtanĩa ala me mamutha me mwanya Makueni, Kitui na Masakũ nĩmamatanĩa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, kalivũ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwona kũkwatana kwa ngalĩko ya ũlei ta kũkamanenga ũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? Nũkwona kũkwatana kwa ngalĩko ya ũlei ta kũkamanenga ũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? Tũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya SMS ĩla nĩ 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ twambĩĩsye maũvoonĩ maitũ, ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ na yu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwathingĩlĩĩla kana ngalĩko ya ũlei nĩyĩũngamĩte na nĩĩkwatanĩte na kĩla ĩkeeka nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwakanĩ wa 2027 nĩ ũkwata mbau ũmwe woo ũla wĩ na vinya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwathesya ũneeni wake wa kyumwa kĩvĩtu kana nĩmew'anĩte na kyama kya Wiper kana kyama kya DCP nĩkyo kĩkokitĩa kĩvĩla kya ũngavana, women rep na seneta kauntinĩ ya Ilovi. Ayasya ũneeni ũsu nũneelelũkilw'e aithokya atongoi Seneta Edwin Sifuna na mũyumbe Babu Owino kyamanĩ kya DCP, kethĩwa nĩmeũkũĩthw'a kuma kyamanĩ kya ODM. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, kũweta kana nĩmew'anĩte na kyama kya Wiper kyathũkĩe DCP kĩvĩlanĩ kya ũngavana, ũseneta na ndongoi ya aka kauntinĩ ya Ilovi ũsakũaninĩ wa 2027, yu Gachagua nĩwathesya ũneeni ũsu na kũlũla mũtĩ nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo nũndũ wa kĩla ũkũweta ta kwelelũkya ũneeni wake. Tukisema United Opposition tutachukua hizi viti, is a reality. And those seats are for United Opposition. DCP is part of United Opposition. Itapata nafasi yake na ni nafasi kubwa. Kwa sababu pia tuko na wafuasi wengi katika Nairobi. So please, you people from the newspapers, report correctly. Don't twist narratives so that you can help William Ruto to spew nonsense. That Riggy G amesema ati Wakikuyu watachaguliwa Nairobi. Na muachane na hii Wakikuyu, si ni Wakenya? Hata wakichaguliwa iko makosa gani? Let nobody intimidate the Kikuyu nation. The Kikuyu nation is part of Kenya. And they will fight for their space. But they work with their cousins. So, nyinyi wale mnajipanga hapa Nairobi, we anza kuongea na makuzo. Mimi naongea na Kalonzo, ni kuzo. Mimi naongea na Wamalwa na Malala, ni kuzo. Hata nyinyi mwache kuongea na makuzo huko chini. Aineenea maovisinĩ ma kyama kĩĩ kya DCP mũsyĩnĩ wa Ilovi, Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana mo ta atongoi ma ũlei nĩmakwatanĩte na kĩla makeka nĩ kũkwata mbau mũtongoi ũla wĩ na vinya kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o Ilovi. Na mimi nimemwambia my cousin Kalonzo Musyoka, wewe ndio umesaidia ODM Nairobi siku hizi yote kuchukua viti. Umewasaidia kuchukua Mathare, umewasaidia kuchukua Kibra, umewasaidia kuchukua kila pahali, watakuachia kiti moja. Nimwambia kuzo, si unisaidie vile ulikuwa unasaidia ODM. Iko makosa gani kuzo akinisaidia? Iko makosa? Na mimi siwezi kuwa kama hawa, ati tumwachie moja. Sisi we are fair. We'll sit down and say, Where DCP is strong and requires Wiper support, Wiper will support us. Where Wiper is strong and requires DCP support, DCP will support. That is the arrangement. But you see, they want to create a narrative, "Oh, DCP wants to dominate Wiper." Nonsense. We are very strong partners. That is how Stephen Kalonzo Musyoka took over the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. That is why in Mubuni North, the people there called me to address all meetings on phone to support the Wiper candidate. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamathokya kyamanĩ kya DCP seneta wa kaũntĩ ya Ilovi Edwin Sifuna na mũyumbe wa Embakasi East Babu Owino ethĩwa nĩmeũkũĩthw'a kyamanĩ kya ODM. William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino, ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani. And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner. No problem. O na wĩ o vo, mũnini ũũ wa president wa tene nĩwathingĩlĩla kana nĩwe mũneeni wa ngwatanĩo ya ũlei, na ethĩwa President William Ruto nũkwenda kũthũkũma na ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, aĩle kũthi wa Munyoro akaneene nake. And you know, people are trying to think that they can get Kalonzo away from the united opposition. You are daydreamers. And Kalonzo himself has said, the spokesman for the cousin movement is Riggy G. So, if William Ruto wants to take Kalonzo, you come and talk to Riggy G. And William Ruto, because you call me a tribalist, the day you come, you come to Wamunyoro, you come with a translator. Kũkonia mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe iivalany'a mbũmbano kĩvathũkany'o sya atongoi ma ũlei, Gachagua nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa Ruto wa kana silikalĩ nĩkwosea matambya ateti ala matũmĩaa amũika ta mbũlĩli. Vaa aiweta Ruto nĩwe mũnene wa mbũlĩli ithi. I am asking IG, watu walitupiga Mwiki. It is William Ruto who called the deputy IG na kusema polisi waondoke ndio tupigwe. And then Ruto is pretending that he is fighting goons. He is goon number one. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa itheka nĩyendeka kwongela kĩthito kũkitana na avenani ma itheka, na mũno isionĩ sya Mavoko katĩ wa kũngĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Mũthama Malonza, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma Syokimau, ala maendete syĩkalo kũya Tala Matũngũlũ, syĩkalo ila ikomanĩtye aĩmi kuma Kangundo mĩtambonĩ ya Athi River, katĩ wa kũngĩ kũneenanĩsya maũndũ kauta ala mekũmbĩlĩte na kũvĩngĩĩsa ngwatanĩo ĩno ya kwa myaka mingĩ. Mathĩna ma kũvenwa mĩũnda mewetekana ta mongeletwe nĩ ũnengani wa mavalũa ma kyeti kana fake title deeds. Boniface. Malonza awetana nthĩnĩ wa ngwatanĩo syĩ kĩvathũkany'o ĩvona Syokimau kwĩthĩwa na ũvenani mwingĩ wa mĩũnda kwĩsĩla nzĩa site na umĩlu nesa. Nzama ĩla yakwata ũsakũani mweũ ũmũnthĩ nĩkwenda na ũkwatĩana na silikalĩ kũveta mathĩna aya mekũmbĩlĩte aĩmi. Nĩngwĩtya wekeo kwa andũ ala monthe mawaĩwe nĩ mĩkora. Na nĩkyo kĩtumi tũngie Syokimau, nĩ kenda andũ ala monthe maaisye matoka ũsyoka syĩndũ syoo maitũngĩe, na tũmatũngĩe kwa nzĩa ĩla yaĩle. Nĩtũorganize na serikali nesa, na maketĩkĩla kũtũtetheesya. Andũ maikew'e wia kũka ovisinĩ witũ moke kũete malalamishi moo. Onetha mayaosa administration letters, nĩtũũmashughulikia. Twĩna ma lawyers maitũ ma kũkũna wĩa ũsu, na vai mbesa tũũmetya, tũimashughulikia mana. Kwoou andũ onthe Akamba ala mesĩ nĩ members mai kana asyai moo maĩ members ma Syokimau moke ovisinĩ kwitũ. Maweta kana aki no nginya ĩkwatĩkane kwĩ ene nthĩ ma ũkwati mũnini ala mavenetwe malĩ syoo na athwii kana itheka syoo na nzĩa sya kũseũvya mathangũ kana title deeds sya kyeti. You know, lazima justice ipatikane. Si ati wewe uko na pesa, lazima unyanyase yule maskini ambaye haina pesa, kwa sababu wewe unatumia pesa yao ku corrupt system, ku corrupt, ku create unnecessary documents. And the biggest problem is the land registrars. I'm not blaming the permanent secretary or the minister or even the directors. The problem is the land registrars. They are the ones who are, I mean, in compliance with the corruption people. Title wanatengeneza, wanaweka kwa system, wanachukua pesa, mtu akitoka, wanatoa kwa system. O ĩngĩ maiweta kana thĩna wa mbuloka nũmwe wĩthĩĩtwe ũivinyĩĩa ngwatanĩo sya ene mĩũnda. Kĩeleelo kĩnene kya aũngamĩi ma mĩũnda ĩno nĩ kũmantha ũndũ matonya kwĩanany'a mathĩna ala methĩĩtwe vo. Hii mambo ya mashamba iko na cartels wengi, na si mashamba peke yake, umepata middlemen na brokers kwa kila sector, hutakosa brokers. So hapa tunataka kuambia wananchi ama wale ambao wana uhusiano na Syokimau ya kwamba ile model ama strategy tunatumia sio tactic, ni strategy ya kwamba tunataka win-win situation, kila mmoja ashinde, hata brokers watashinda. Brokers watashinda vipi? Ule ujuzi mlikuwa nao wa kufanya ukora ya mashamba, convert that energy, muiweke kwa kufanya kazi ya halali, muweze kuunganisha wanunuzi na wenye shamba kwa njia halali, mtapata pesa. The returning officer of this election of Syokimau Farm Board declare. Kwoou twĩkũlya serikali yĩkĩe metho monthe kwa Syokimau, tĩtonye kũtetheesya andũ asu. Aingĩ nĩ masikini, wethi ũkethĩa mũndũ ũsu ndio ĩthe nĩwamamanthĩie malĩ, mena malĩ matonya kũmatethya andũ asu ona mayaasoma, ũkemew'a tei mwingĩ mũno. Na makakwata kĩndũ ta kyu nĩ ũta, makakwata mbesa sya kwĩka maũndũ o manini, maisha nũndũ no makuvĩ, maisha moo maithela ũkethĩa mailyĩ o nesa. Kũu nĩkyo tũkwĩĩa serikali ĩtũtetheesye kabisa. Kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumbũla silikalĩ yake ĩna mũvango mũseo kwondũ wa amũika. Silikalĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa maũndũ ma mũika yĩkĩte mũvango wa kũĩkĩĩthya kana amũika 4500 nĩmakwata ũtũĩka nzikaĩonĩ sya kũmokĩlya na kwĩyendeesya kĩmĩkalĩle yoo ungu wa walany'o wa Machakos Youth Empowerment. Aineenea kyathĩnĩ kya mboya sya aka ma kanisa wa AIC Machakos Area kanisanĩ wa AIC Bomani, Wavinya nĩwaumbũla ndoto nene yake nĩ kũkĩlya na kũkwata mbau amũika. Dan. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na nĩna vaa kanisanĩ wa AIC Bomani. Nĩwasilĩsye kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa maũndũ ma amũika nĩwĩkĩĩte mawalany'o ma kwĩana ma kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmakwata maũtũĩka ma kwĩana kwĩsĩla walany'onĩ ũla ũnambĩĩwe wa Machakos Youth Empowerment. Na nyie ndyĩka ata? Nũndũ ainenga kĩvĩla kĩkĩ kya ngavana, anengie ena kĩtumi kyake kĩseo. Nĩke nesa. Na nĩenda ũmũtavya development. Development ti malelũ, stima, kĩw'ũ, na masivitalĩ syĩ syoka. Investment ĩla nene nĩ syananĩ. Investment ĩla nene nĩ kyaũ? Nĩ syananĩ. Mwĩnonie, noosa syana, oyu nĩtwenete syana mbee wa 3000 kana 4. Syana ithi, ve amwe ala nĩnoosie, ve amwe noosete ngatwaa driving. Nganenga driver's license, ngamanenga bodaboda license, na ngamanenga digital licenses. Angĩ ngatwaa youth service. 1000 nĩmũnonie vava, mamina training, noka namanenga mĩio makambĩsye kyaũ? Wĩa. Na yu tĩmĩ asu tũnamanengie mĩio, makwatane, moke tĩmanenge loan, kengwe na elĩ atatũ mathi mavingũe wĩa vandũ. Ĩsu nĩyo investment ĩla nene. Mwako nĩosa syana 4500. Na isu syoswa kuma va? Ndũanĩ. Ona twĩna form, ĩla mwĩtwa mĩkutano, endai mĩkutanonĩ kuma kĩla village, na nĩtũũmũtangaasĩa. Na tienda mwambe ose, tũyumĩte o mĩsyĩnĩ, tyo mwĩsĩ mũsyĩ ũla ũte kĩndũ, tyo mwĩsĩ mũsyĩ ũla ũte mbee na ĩtina. Tũkosa o kana ka mũsyĩ ũsu tĩkanenganei. Mũsyĩ ũsu nĩwokĩla kana ndũnokĩla? Mwĩmbwe mwĩ metho ma mama. Ti sawa? Syana isu 1500 syĩthi Machakos Youth Service. Nene, maplamba ikw'o. Syana ithi, ona kathi Mwingo, ona kathi va kena skills, na kena certificate. Na certificate ii tila inengawa sikũkũ ovyo ovyo. Nĩ ya NITA, na isu iprintiawa London. O ĩvindanĩ yĩu nĩwakũlya onayo ĩkanisa ĩthũkũme kwa vakuvĩ na amũika, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmetha maikũnw'a syĩndũnĩ ila sya vata sya ũtongoi, na ĩvindanĩ yũkĩte kwĩtha matonya kwĩyũngamĩa. Kwoou ithyĩ twĩ na wĩa mwingĩ wa ũdeal na youth yitũ. And I'm asking Bishop, in the church, let us pay a lot of attention to the young people of this country, and especially Masako. Syana ii sitũ, nĩmwĩsĩ ve vandũ inavikie, inakola ngewa ya kanisa. Tĩnene ũw'o. Masya kembwe andũ mavoyaa kana makavoya andũ ta aya kũkathi ũw'ĩ. Ona kanisa tikeka ata? Tikaenda. By the way, twĩna wĩa mwingĩ wa nini. Na andũ asu meũneena no maũkwĩa makĩte ũtwae. Kava makanyw'a ũsũũ mũvyũ kũte kũtwaana. Aneena ĩvindanĩ ya aũvika kyathĩnĩ kya ũmbano wa aka ũla watwaiwe kĩwanzanĩ kya AIC Bomani, na ũla waete vamwe aka ma area ĩno ya Masakũ na ala nĩ athaithi ma kanisa wa AIC. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩmathoka Consolata Shrine mũsyĩnĩ wa Ilovi kũmũlilikana mwĩĩtu inyia wa mũtũtia Raila Odinga, Beryl Odinga, ũla nake ũnatiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ĩvũthũ ĩvĩtu. Kalonzo easya nĩ ũkũno mũnene kwa mũsyĩ ũũ nĩ kwĩthĩwa mwana-a-inyia wake Beryl Odinga, Raila Odinga, ũla wĩ Prime Minister na mũtongoi wa kyama kya ODM, nũnatiwe nĩ thayũ vau ĩtina. It does not, tears are not long. Tears are not long. Chief and holding Beryl in the same compassion. Behold. I was deeply saddened to learn of the passing on of our sister Beryl Odinga. This happening so soon after the devastating loss of our brother Raila is difficult to comprehend. Beryl was my classmate at the University of Nairobi when both of us were pursuing our undergraduate studies in law. Although the daughter of Vice President, Beryl was at ease with all our classmates, and I could only add we didn't know that Ambala was also spying in, and he took advantage. Of course, being our classmates, we had no chance. In our own quiet way, I knew that Beryl played a key role during our late brother's quest to lead our country. We are all the poorer without our sister Beryl. Our brother, Senator, you will recall during your 80th anniversary, you honored me by asking me to be your guest. Anglican Church, I refused to honor to baptize you. So you got baptized on your 80th anniversary. If you recall, conclusion, I declared myself your spiritual mentor, your godfather. So I want to tell you that God will never leave you. Allow me to bring my condolences and those of the Wamalwa family. We have been family friends with the Odinga family for many years, from the days of Jaramogi, the days of Wamalwa Kijana, the days of Raila. We are here to say pole. Also, on behalf of the Democratic Action Party of Kenya, we bring our condolences. And I've listened to the Senator, Doctor Oburu, speak, and as he ended his speech, he asked, he still hopes God still loves him, still loves the Odinga family. I know it's a painful time, but the scriptures say that in all seasons, give thanks to God. He's good all the time, and all the time he's good, in spite of painful times such as this. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ, nĩ ũkũlĩtye kana ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei nĩ kũmanenga ũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Wasĩtye Mũtongoi TV makwatana na manenga Kalonzo kĩingũ kya ũtongoi tĩkamenũkya kwakya mũthenya nesa. Mene nĩ Buda Katanga. Mũtongoi TV woni wakwa nĩ aiĩ, lakini mwakanĩ wa 2032 makakwata nĩ Jacob Mũtũi kuma Mwingi West Mũthũna. Na ĩndĩ Mũtongoi TV vaa vai na nzika kwĩanana na ngwatanĩo ya ũlei makoosa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Ngwatanĩo yoo no ta ĩla yenũkisye Moi Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlũngũ. Endeea na kũneena naitũ ĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 12 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 2 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 5 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya, silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩyakwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũtanĩa andũ ala me mamutha me mwanya kĩeleelonĩ kya kũmamanya, kũmaelewa na kũmetĩkĩla ainene ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩĩ kĩla kyatwaiwa kũũya Wote kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kaũntĩnĩ ya Makueni, minista wa mĩvaĩ Sebastian Kioni nĩwakathĩa silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ ya Makueni kwa kwosa matambya ma vata kũĩkĩĩthya kana ala methĩawa na mamutha me mwanya nĩmakũnw'a sektanĩ syonthe sya maendeeo ta mathaũ, ũima wa mwĩĩ, vamwe na maũndũ ma kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Mũlei. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, Justus Katumu, ĩneena nĩwaweta methĩĩtwe matengetwe na kũtiwa ĩtina myanyanĩ ya ũtongoi. Ũndũ ũla waweta nĩ mũvĩtũku nĩ ĩvinda kũũ yenda silikalĩ kwosa mwolooto ũla waĩlĩte. Siku hizi watu ambao wana ulemavu wamesoma na kwamba wako na elimu inayofaa. Kwa hivyo tunahitaji kuona kwamba tuko na ministers ambao ni walemavu. Tunataka tuone pia ma CEO, ma directors hapo. Hatutaki kupewa kazi ya kufagia, hatutaki kupewa kazi ya kuokota tu kodi. Tunataka tuone kwamba tumewekwa katika mahali ambayo inafaa. Afya bado haijakuwa very clear because before ilikuwa unaweza tibiwa, lakini wanasema SHA, na ukienda level 5 hawachukui SHA. Ndio tuko na watu wengi hapa wetu wameenda pale, wamerudishwa ama wameitishwa madawa. So this issue ya SHA hatujaielewa mzuri sana. Na it's not very friendly to walemavu. Because sasa pale unaitishwa pesa. County imejaribu pande yake, but when you come to mambo ya SHA na matibabu ambayo inafaa kwa mlemavu, imekuwa sasa pale haiko sawa. Aimũkwata mbau Angelina Muthama nĩwenda silikalĩ kwĩthĩwa na mĩvango yĩ mwanya ya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya mũno maũndũnĩ ma ũiiti na kĩsomo kya syana syoo. Wanawake, sisi wanawake, saa zingine unakuta tuko na mambo ngumu sana, especially wakati tunalea watoto wetu kama walemavu. Saa zingine unakuta niko na mtoto, mimi ni mlemavu na niko na mtoto, na mtoto wangu si mlemavu. Saa zingine unakuta tunapata challenges kulea watoto wetu. Ndio tunaulizia serikali, sometimes inatuangalia sana kwa hayo mambo. ya watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ni normal, na saa zingine unakuta mwenye anaangaliwa sana ni mlemavu. Kwa hivyo tuangaliwe sana, side of scholarship, side of sometimes feeding. Unakuta watoto wengi, wazazi wengi na watoto wengi wako kule manyumbani, wanaishia huko kwa sababu ya njaa. Unaangalia sasa saa hii hakuna chakula. Aineena kavindanĩ kau, minista mũveani wa mĩvaĩ, syana, amũika na mathaũ kauntinĩ ya Makueni, Engineer Sebastian John, nũmbũla silikalĩ ya Makueni nĩyĩkĩte mawalany'o methanu kũĩkĩĩthya onthe ala me mamutha me mwanya nĩmakwata ũtethyo ũla ũkwendeka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Tuko na Makueni Disability Policy ambayo ipo inatuonyesha, inatupa mwongozo wa jinsi gani tunaweza kufanya mipangilio ya walemavu. Tuko na Makueni County Social Protection Act. Sasa hiyo ni sheria ambayo sasa inawalenga walemavu na watu wengine ambao wanahitaji social protection ya serikali na walemavu wakiwepo. Na sasa hiyo sheria imeshapitishwa na bunge, ndio tunaendelea kutengeneza regulations, ndio iwe sasa ni sheria kabisa. Na ndani ya hiyo sheria tumeeleza ni jinsi gani ya kuangalia walemavu katika mipango ya matibabu, katika mipango ya usaidizi wa shule, watoto kwenda shule na kadhalika. Tuko pia na sheria ingine ambayo iko kwa bunge, lakini tuko na policy tayari, inaitwa Ultra Poor Graduation Policy. Hiyo pia inawalenga walemavu na wengine ambao wana uwezo mdogo. Hiyo inatupatia uwezo wa kuweza kuwasaidia wale watu kwenye jamii ambao wako na hali ya chini kabisa, tuwawezeshe waweze kujisimamia, kuweza kuendesha maisha yao, kuongeza kipato cha nyumba zao, hata kuweza kupata chakula na kupata hata matibabu na kuweza kulea watoto wao. Ĩtina wa kwambĩĩa kũthũkũmĩthw'a kwa katiba kaimbya ka Kenya ka mwaka wa 2010 mwakanĩ wa 2013, silikalĩ ya Makueni nĩyandĩkĩte andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kuma wodinĩ 22 katĩ wa wodi 30 sya kaunti ĩĩ ya Makueni. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya, twĩlika kĩwanzanĩ ĩtina wa kũthela kwa mathaũ ma kĩwango kya sub-county, yu draw ya mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ma mũvĩla wa kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup kĩwangonĩ kya county nĩyatwaiwe ũmũnthĩ mawakonĩ ma White House vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nthĩnĩ wa draw ĩno, kĩlavu kya Kathiani Eagles na kĩla kya Maweni FC mavangĩlwa nthĩnĩ wa pool A ngalĩkonĩ ya aũme, nakyo kĩlavu kya Kathitũnĩ Queens na kĩla kya Galacticos Queens syavangĩlwa nthĩnĩ wa pool A ngalĩkonĩ ya eĩtu. Nĩ mathaũ ma kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup, ala ĩtina wa kũthela kwa kĩwango kya sub-county, yu mathaũ aa nĩmaolika nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya county. Twĩsisya mosũngĩo ma draw ĩla yekwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwakonĩ wa White House vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩ kana ngalĩkonĩ ya aũme nthĩnĩ wa pool A, vavangwa timu wa Kathiani Eagles, o ũndũ ũmwe na timu wa Maweni FC. Nthĩnĩ wa pool B ngalĩkonĩ ya ivĩsĩ, vena timu wa Kĩtonyinĩ FC na timu wa Mavoko Youth. Nthĩnĩ wa pool C, vavangĩlwa timu wa Kĩkambwani FC na timu wa Katwanya Falcons. Na nthĩnĩ wa pool D ngalĩkonĩ ya aũme, vavangĩlwa kĩlavu kya Masinga Boys FC, Scottlanders FC, o ũndũ ũmwe na timu wa Yatta Leopards. Nthĩnĩ wa mosũngĩo ma draw ĩno ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, nthĩnĩ wa pool A, vavangĩlwa timu wa Kathitũnĩ Queens, o ũndũ ũmwe na Galacticos Queens. Nthĩnĩ wa pool B ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, vavangĩlwa timu wa Wamunyu Urban Queens na Talanta Queens. Nthĩnĩ wa pool C ngalĩkonĩ ĩno ya mbĩlĩtu, vavangĩlwa Kathiani Starlets na Jua Kali Starlets. Na nthĩnĩ wa pool D ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, vavangĩlwa Kakũyũnĩ Starlets, Kavũa Starlets na Katwanya Queens. Aineena gavana wa kaunti ĩno ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ũla walanĩtye mathaũ aa ma Gavana Wavinya Cup, nĩwaelesya kana kĩlolo kĩnene kya mathaũ aa nĩ kũkĩlya na kũkwata mbau inengo sya amũika nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maaũ, nĩ kana amũika aa kũvikĩĩa na kwĩyũnga na timu nene sya ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya, ngalĩkonĩ ya aũme na ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, na ĩngĩ kwaĩlya walany'o wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko, kana chakula mezani, pesa mfukoni. In your teams, bring them as groups so that we can start empowering you. You start making money, You understand? For yourselves. You start even exposing yourself, going to play with other teams, so that when the games come, you win. Ile chakula mezani, pesa mfukoni. Hii sio mchezo sasa. Umesikia Wĩkwatyo Fund imepitishwa, Youth Fund already has been, it's a law. The MYS Amendment Bill tulipitisha Youth Fund. Kwa hivyo iko pesa ya vijana kuchukua waanze kufanya kazi. Kwa hivyo hizo timu zenu muende mziweke vizuri. We also empower you. Hapa hatutaki mchezo, hatutaki kucheka. We are serious people. Tunaelewana? Na kama mama yenu ni serious, na hata nyinyi mkuwe nini? Serious. But you cannot be here if you're not serious. You're serious, guys. You're champion. Shikilieni. Unajua wengine wanatengenezaga timu, mpira ikiisha wanaua timu. O kavindanĩ kau, ene ianda kĩvathũkany'o nĩmaendeea na ũkathĩĩa mathaũ aa ma ikombe kya Gavana Wavinya Cup, vala maweta nĩmaetete ngwatanĩo katĩ wa mũika na kũmatonyethya kwĩvetanga na itindo methe yĩla me kĩwanzanĩ. Kwa majina ni Kelvin Mbithi, nawakilisha Kikambuani Tigers FC. Tungependa kumshukuru sana kwa sababu ametuletea mpira mashinani. Mpira mashinani inasaidia vijana wasiende kwa mambo mengine mabaya kama ufisadi na vitu zingine zinaweza leta madhara. So tungependa kushukuru sana gavana wetu na kumuhimiza aendelee kutuletea hizi vitu. Leo tumekuja Machakos, tumefanya draw ya quarter finals ya third edition ya Wavinya Governors Cup, na tumefanya draw na draw imekuwa fair, imekuwa fair kwa timu zote na tunashukuru. Na sasa ni kuhimiza timu zote zirudi kwa viwanja, tupatane quarter finals weekend, na tuna hope that the best team will win. Kũvikĩĩa oyu, mathaũ aa ma ikombe kya Gavana Wavinya Cup maetete vamwe ũtalo wa timu sya mũvĩla wa maaũ 650 na ũtalo wa athaũki 14,300, vala finals sya mathaũ aa ikathaũkwa kwĩ matukũ 13 ma mweinĩ ũyũ wa Ndisemba. Asindi ma ikombe kĩĩ ngalĩkonĩ ya aũme na ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu makekwatĩa ĩtuvi ya kĩmanza kya silingi milioni 1 kĩla ngalĩko. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtawa Daniel Nzomo. Nĩ mũvea Daniel Nzomo nũndũ wa maũvoo asu ma mathaũ, na maũvoo asu nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩũkũlĩtye kana kũkwatana kwa ngalĩko ya ũlei nĩkũũtuma masinda kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Wasĩtye kũkwatana kwa opposition ti ũĩkĩĩthyo wa kwosa kĩvĩla, they need to have manifesto and agenda, na mainenga Kalonzo Ruto ti mũndũ wa kũthaũkĩwa oosie silikalĩ e nza, no ta yu wĩ nthĩnĩ nĩ chairman Ngelani. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.